Telespectadores GMN TV no Rádio Nacional FM a 100.1 MHz. Hamuto ko o Padre Mariano Quintão do Rego e o programa HABURAS VIDA ESPIRITUA, episódio Atus Walu Hat. Honia tema, maromak nelia fuan, makfini moris fo bahirak nebe hakara corona no halu tuir nelia fuan. Idane ita reflete hamutuk domingo badala sanul resin 5, tempo comum, ano A. Liturgia convida ita atu hare o insalia fuan maromak nian hanesan fini ida nebe nakfilak bamoris foong. Maroma continua semeia no kuda nilia fuan ia mahotu nia fuan. Pergunta bot makne. Ita nia fuan sai raida nebe. Sai raida wensa atu simu fini nerasik. Maluk telespectadores no 20 sira. Leitura da huluk, husi profeta Isaías dehan katak. Udang no been monu husi lalehan la fila de ite. May be halo rai moris, haburas ay fuan no fofini ema atu kuda. Hanesan emos le fuan maromak la fila bania mamuk de ite. May be say halo buat nebe maromak hakarak. Itarona le fuan maromak kada domingo, kada misa, kada leitura iha Biblia. May be pergunta ida makne. Le fuan sirane tamaduni hitenia moris kalae. Itania fuan sairai metan, hodi simu fini maromak linian hodi moris foun elae. E evangelho, Jesus conta parábola com a semeador ida. Fini hotu hanesan semeador ida deit. Diferença la osia fini, mas be iha rai. Primeiro, rai iha dalan, fuang na betaka. Balu rona le fuan maromak, mas be lahakarak simu. Siran iha noin na kono buat mundo nian. Satanas mai hasai le fuang nebe foin tama. Itamos belahanesang ne, banghira la fo tempo ba oração. Banghira ita la fo tempo no la hakara corona e maseluk. Banghira ita la hakarak muda ita ni amoris. Fuang nebe laiha anik. Ka rai fatok det. Laiha rai metan. Balo simulia fuan ho alegria. Solok. Mas banheira susar mais será husik fiar nerasik. Cristão ainda tem que ir a abut. Fiar labela depende de sentimento. Fiar tem que realmente lhe use oração, sacramento sira no lia fuan maroma gninian. Tambah salai tenia fiar. Hanesa nia fatuk ne laran. Raimetan la iha. Ikus mai. Religião seluk. Moris fiar seluk tama. Itania fiar ba Cristo Jesus lakon. Iha rai seluk nebe iha rai maybe iha ay lolon o iha rai lolon. O preocupação mundo ninian hakbiit itania fiar. Ikus may hanao kitania fiar. Jesus dehan kata riqueza, preocupação no hakarak mundo nian bele sufoca le fuan maromak ninian. O hinloro nitamos enfrenta buat barak. Telefone no redes sociais. Ita buka o sandet. Ita inveja. Ita nesan rainain babuat material ninian. Batirak ne bela halo ita haluha maromag. Às vezes em quando ita sente a tulun ita iha buat hotu-hotu. Se for exemplo, mídia social. Se for exemplo, buat sirana bem maksasan teknologia ninian. Terlolos halo ita basic lu tamba nai maromag. Também ita la precisa lori Biblia, lori tamasai, lori lekon-lekon. Mas ita bela lori telemóvel, hori instala aplicação Biblia. Mas idane eto kita la halo. Mas ita halo buat seluk, hodi hakia kita nia isin. Iha rai nebe diak. Katak fuang nebe loke. Rai metang horai diak. Rai diak mak ema nebe rona compreende no prática le fuan maromak ninian. Rai diak ne se fo fuan saida. Fuan domin. Fuan perdaun. Fuan paz.
Fuan serviço ba ema seluko. Fuan fidelidade ba família. Fuan serviço holaran mos. Fuan ainda nela os baitanian rasig det. Mebe fuan ne ba igreja na sociedade tomak. Leitura segunda ninian. Ni mensagem São Paulo até ten kata cristão tomak hein lorong nebe maromak sai renova buat hotu. Mas kita sur sofrimento, esperança, cristão lamate. Maromak selori moris phone, mai basira nebe fiel. To o mundo nerohan. Tambane ita labele desanima. Lefuan maromak sempre ekbita tu transforma ema no mundo. Maluco ouvintes no telespectadores sira. E a aplicação ba moris o hinloro ninian leitura sira domingo badala sanu resin lima nian atu kualia saída baita. Primeiro ba família sira. Halo Bíblia sai parte husi oração família ninian. Kata komaromak ni futar lefuan se fofuan e moris família ninian. Se denei telah halo família belenak sobo. No família lá ia abot metin lolos ho di kesi ba maromak. Mebe kesi fala ba mundo. Ikus mai mundo exige ita ninia fahemalu. Baina naman sira. Hanorin wan sira ho exemplo diak li husi le fuan det. Basawain hira ina naman hanorin sira ho le fuan na be sira cuida. Domin paz, no estabilidade família. E danese afeta ba sociedade. No idanema wan sira sei banate tuir wan hira ina naman sira atu de exemplo. Às vezes em quando ina naman colhe exemplo barabarak mas bela halo tuir exemplo ne besira qualia. E kusmai la sai garantia ba wan sira. Ba juventude sira kita husik tecnologia no divertimento hado kita husi maromak. Dalla Roma ita precisa iha de divertimento e tem amores fim de semana iha cerimônia iha turha muito com colega sira. Mas bem no embaka atak semana ida loron ida fonetik ba maromak. Hodi haburas no hametin litão ne fier. Ba comunidade sai rai diak ne besimo no moris tuire evangelho. Basa comunidade sai nessa espelho iha sociedade. Vai hirakuando comunidade, morisak matek, paz na sociedade, belecente, katak nação ne itanian. Reflexão maita, maluk telespectadores no ouvinte sira. Maroma continua semeia ni lefuan e heitania laran no fuan. Lá ia maida nebe maroma klakohi salva. Pergunta bot ida makne. Hau ne fuan hanesan rai saida. Rai nebe metan dia ka, rai nebe moris i harai lolon ka. O rai dan ebe mak domina ho fatu klaran ikus mai fini la bele moris. Harona lefon maroma ka rona det ka haurona no halo tuir. No fruto saída mak hau hetan ho de foba hau ne família, igreja no sociedade. Se ita loka ita ne fuan ba maromak ni le fuan se haburas ita ne moris no halo ita sai hanesan ai fuan nebe fo fruto tomak. Atutaka maluk ouvintes no telespectadores sira rádio Gemen telespectadores Gemen TV no rádio nacional FM atuzida.ida MHz maromak e domingo dane Jesus bolu ita atu prepara ita ne fuan sai rai diak le fuan maromak la falta biit nebe precisa mak ita ne disponibilidade atu simu no moris tuir. Ita husu banai Jesus. Halo haunia fuan sai de berai diak no rai metan. Hasai fatu kai lolong no buat hotu nebe sufoca e maromak ni le fuan. Fo graça tu hau rona compreende no moris tuiri tani evangelho. Hodi fo fuan barak ba gloria maromak no bema hotu hotu. Amen.